Ciao ragazzi, se non sei se c'è nel video oggi vi porto la serie dei 100.000 punti arena che sta procedendo in live su Twitch ogni sera alle 8 In questo video vi ho portato all'estratto live di qualche partitella carina, con anche una bella vittoria Dato questo ragazzi, se voletevi comodi, lasciate un bel mi piace, mi raccomando, controllate di averlo inserito perché da telefono non prende sempre il mi piace, quindi controllate Dato questo, non vi rubo altro tempo e buona visione Ragazzi, oggi è quel giorno in cui Zanese G, ve l'ho detto ieri, cosa succede ragazzi oggi? Il 4 gennaio 2022, è la festa dei 12k, il Dariux lo sa, il Dariux ragazzi lo sa perché infatti oggi arriveremo a 12.000 punti Allora, andiamo a boschetto, cazzo duro proprio, ok? Ok, quanto duro? Ma quanta gente c'è Lucas? Mi sa che siamo... ok, io ho il cecchino Certo, questa cosa non è vera, è palesemente un bug e si è sbagliato, è già morto, ok Io non ti aiuto Pezzo di merda, uno di vita c'hai, uno di vita con la mitraletta tattica Ma mi è alzato Leopollo veramente, ma qua sta venendo, Leopollo Ma Zay comunque te lo giuro sei un bastardo perché non apri le chest, non fai un cazzo Ma non mi rega un cazzo Lucas, spoiler, fammi sognare Lucas Bello, sto shot Mi sta mettendo l'emotigi di Leopollo Vai, ma un grallero Aia, eh questa, eh sì Il mio mano è aperto Eh sì, questo è il caccio di Leopollo Oddio, oddio ragazzi Oh, eh no, eh no L'altro team, Vez, l'altro team Inizia molto male Zay, ti avviso Vado qui, c'è quitto subito, ti avviso Vabbè ragazzi, diciamo che la scalata verso 100.000 punti non procede bene Eh, vecchio Zay, sono stracigli, io? Ma fai un cazzo Zay muore, vero Italiano, sei molto italiano, wow Eh ragazzi, questa è chiaccia di Leopollo Eh sì, I love Zayciniano Vabbè, ciao TikTok, nel dubbio il codice creatore Zayn6G Ah, così proprio Dovevo fare, non c'ho mazzo Non c'ho mazzo, 200 È vero? No, per finta Ah, sono full Wow Ragazzi, Luca sta ormai invecchiando Oh, levo zero, non mi rompe i coglioni Stai invecchiando malissimo comunque, vecchio Tu hai 18, sei bruciato Sei distrutto Oh, brutto coglioni Bello shot Bello shot Bello shot Vai uomo Ti prego, corri Scivolata in extremis Ti prego Oh, se ce la fai, Luca, sei un fenomeno Ti prego Non so neanche quali secondi mancano Eh, ma devi entrare con Leopollo Leopollo, grazie mille per l'abbonamento Non dovevi Grazie mille, Leo Come non doveva? Certo che doveva Eh, Lucas E io, Lucas, mi sto facendo i funghi Dopo ti faccio sapere come sono Ma dove? Eh, eh Qua in camera mia No, sto scherzando Su Ford, su Ford, su Ford Ok, oh C'è gente? Ah no Sono i funghi che fanno effetto Chiedo scusa, chiedo scusa Ho visto cose Oh, invece no Il cazzo, vedete? Lo vedete anche voi? Eh, eh, eh Non erano funghetti, ragazzi Era l'occhio di Zane Laserato La skin verde Ah, uno di vita Passa e chiudo Alexa, stop 20 white Mamma mia, che dragone Zeri contro un bidone Raccalato, 70 white Morto Dov'è il cadavere? Ho preso il muro Godo 170 Morto Porca tru Che tromba Boxato, boxato Lucas qua Mamma mia, che trio Che siamo Che trio? Eh sì, io e i miei demoni Vieni qua Sono sotto questi Sì sotto Vado, vado, vado Ciso Vecchio, sono fortissimo Cioè, te lo giuro Mamma mia, l'ho noto Ma questa è la giornata 12.000 punti Te l'ho detto L'ho boxato, Lucas Senti, arriva l'altro C'è uno C'è l'altro Padda, padda, padda Padda, padda Ha paddato Pulecchio What the fuck Mamma mia Sono ragazze Va la mira migliore del gioco Ho prima di tutto Vieni Sei pronto? Vai Vai, le plays Tanica, Tanica, Tanica Tanica Chiudi dentro Chiudi dentro Chiudi dentro C'era solo lui Spoiler Balla, balla, balla Il fatto è che ci esco Che ci muoio Eh, calla Lo sapevo Bambino di merda Stupido Ma che cazzo è? Ma quanto devo andare lontano Per non prendere fuoco? Ma non lo so Evidentemente lo espandi tu Vabbè, basta Qua non dovrei prendere fuoco E la mia Oh Io non ti resto Fottiti No, ma che cazzo dici Stupido Bot di merda Vieni qua Siamo morti Per colpa tua Scusami, zi Non so perché Ma sento un puzzo di merda Ciao, cucciola Bello, orso shot Bella, stasoftemata Mi piace così Bravo, bravo, Lucas Allora, Lucas Se questa La vinci Sei un grande Bella, stasla serata Così mi piaci Bravo Entrani dentro È tutto tuo Sono due È lì, bravo Ce la puoi fare Così Non era difficile Siete rimasti 1v2v2 Sei da solo, Lucas Se ce la fai Sei un fenomeno Nove bombe Con queste Arrivi a 13 Dai cazzo Oh, puoi rebutarmi Non ci credo Colpo di scena Sei zitto, sei zitto Fortissimo L'hai steccato Eh, adesso che fai? Eh, adesso che fai? Non è bastardo Bravo, rebutami Vecchio, 11 secondi Non passo, non passo Non passo, non passo Non passo Ti prego Perché non Napoli? No, vabbè Perché non Napoli? Sei 1v2 Se ce la fai vecchio Sei da... Faiz Ma cosa stanno facendo Questi 2v1? Ma sono dentro? Ok 1v1 Lucas, 12 kill Gioca contro l'ultimo Lo butta giù Sparandoli Lucas risponde Non ha tempo da perdere 12 in testa Lucas, ragazzi Sei un attimo Non sto capendo Non sto capendo Ma anche voi lo vedete Un po' strano Lucas, il tavernello Tutto bene? Perché? Tutto bene, Lucas Guarda la mia life Se riesci Ma lo sto vedendo Hai tutto scarico Ma perché non Napoli? Ragazzi Eh sì Ha perso Ha perso Ha perso Let's go La scalda verso i 100.000 punti Procede alla grande Oh Ma era un fenomeno? Era un fenomeno incompreso? Ah no, ok Ma che è un fenomeno? Ha la mia unica kill Ok So chill Sei zitto Coglionazzo Provato Ti ho salvato Eh ovviamente Ma che è salvato Che non mi hai aiutato Ti ho salvato Senza di me a qualsiasi Sei morto Mamma mia È già morto Ho già capito Bravo, bravo Zain Bravissimo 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 Complimenti Non sei assolutamente Un coglionazzo Cioè sei morto da questo Vecchio E questo insieme I due non ne fanno uno Vabbè ti dico Con me non abbiamo tutta questa vita Non so quale sia successo Hai tre colpi pump Cosa cazzo vuoi che pusci Bot di merda Sei zitto Comunque è lui che mi ha ucciso Ah ancora meglio lui Sicuramente è più forte Eh lui era Più forte Questa è dentro la giungla È morto Te lo giuro Mori da questo C'è uno qua davanti Davanti a me Davanti a me Guarda il super fightar Sono serio Dove? Metti un fortissimo finger Da me L'ho visto Qua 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 Z 60 Dove? Bravissimo E' questi che volano E' il secondo Il primo No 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 Zain Ma cosa stai facendo? No no comunque la gente citta tutta Su sto gioco Bravissimo Bravissimo Ho tutto scarico Puttana Marino I'm landing me I'm so good bro Vabbè guys We speak english Ok let's go Yeah Let's go Let's go Ok On me on me One key I'm making Pump on vending machine 16 20 Death 20 30 Death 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 Oh my gosh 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 Bro this kid is Italian He's clipping me For lo polo Oh my god guys What are you doing? Marino is tfued You full skin Oh my god Oh my god This kid is so good 20, 20 on your guy Come on, come on 20, 20 Let's go bro What is it? What is it? Marino, is so good 20 Oh my god Can you reboot the Peppa Pig, please? Oh, that's the one Nice, nice People, people If you don't know People on me, people on me Full boxing, full boxing Marino, I'm just sparing, I'm just sparing What is it? I don't know No, don't Guys, guys, behind her, behind her No, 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 he's below, below It's down, okay, okay Full boxing, full boxing I don't have ammo, Marino, please, can you go Oh my gosh, Marino, please Go down, Marino Oh, please Marino Peppa Pig, can you help me? Oh my god, la skin gialla, he's so crying More dead Lino, you're solo, porca troia puttana Ma come hai solo? Vecchio, dammi mezzo, vecchio, dammi mezzo Ma ci sei due Fottiti Ma non hai colpi, cosa sprechi? Ti vuoi prendere, bravo, io Eh, hai una pad, hai una pad I have the manage, sereno, sereno, sereno Figato, ti reputo, si riparte in the bomba, vecchio What is, what is Cosa? What is This language Ah, this is italiana, italiana, italiano Ah, ok, ok I have one succo la pera You, you want Do you want One succo la pera Ho il pump scarico, il pump scarico Vabbè, ragazzi, ma io vivo con le armi scariche, porca miseria What is, what are you speaking? I don't understand Sereno, dude 200, 200 Ucciso, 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 guys Bro, what is Oh my god, bro What the fuck are you doing, bro? No, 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 don't kill the ultimo sword, too Ok No, the ultimo sword, though, is a fishing, bro Don't care, bro No, eh Ma era veramente Fishing Vabbè, ragazzi, abbiamo vinto Con un cazzo enorme alla fine Però ce l'abbiamo fatta I più forti